Bankada Partidu Fretilin deskonfia Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, sei ezonera administradór postu sira, tanba la konsege organiza no realiza eleisaun suku ho di'ak. Komunitáriu ba tinan ida-ne'e, kuaze ita hotu nia preokupasaun. Tanba ita akompaña iha terrenu. Fallansus lubuk ida ne'ebé maka akontese. Antes atu ba fallansus, ha'u sita uluk liafuan ruma ne'ebé Exelénsia ko'alia, katak orsamentu ba selebra eleisaun ne'e transmite ona ba administrasaun munisípiu de Dili. Agora, haree iha Dekretu-Lei número 3 2016. STAE é um órgão de Estado indireta. I traballu tékniku sira ne'ebé maka em relasaun ho eleisaun, prezidente autoridade i administradór postu sira labele intervene. Baze legál saida mak Exelénsia ko'alia, dehan katak orsamentu transfere ona ba administrasaun munisipál sira hodi hala'o knaar ba eleisaun ida-ne'e. Segundu, Sua Exelénsia hatete mós katak ho erru ne'ebé maka akontese eleisaun ida-ne'e, fó ona espasu atu troka ita-nia administradór postu sira. Exelénsia, ita-nia administradór postu sira-ne'e liuhusi prosesu ida rekrutamentu por méritu. Portantu, atu troka sira labele uza maneira sira hanesan ne'e atu troka. I lei regulariza eleisaun eleitorál. I sira la'o de'it tuir lei regulár. Terseiru, kona-ba rekrutamentu ita-nia asembleia meza sira. Exelénsia mós hatete katak nusá mak administradór postu labele halo intervensaun hodi halo rekrutamentu ba asembleia meza sira. Ohin Exelénsia hatete katak tuir lei, iha 10 de outubro, xefe de suku, xefe de aldeia mak iha kompeténsia atu halo rekruta ba ita-nia asembleia meza sira.